Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan suka nyakitin di hati. Maksudnya? Ayah dengan rombongan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu udah ada niatan datang kemari? Udah ada niatan, Bang, dari beduk subuh sampai beduk robek. Buset, tepok amat beduk lu. Mau belum nanti? Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksudnya, Bang? Kalau emang lu udah ada niat datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum dikasih tahu hajatnya. Ya belum, lu mau nyari kue cincin kemari. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran cewek yang di dalam, kagak bakalan nih juragan ayah anterin kemari. Lantaran siapa? Lantaran nama ceweknya siapa? Pak Umu. Pak Umu, Pak. Pak Umu namanya. Eh bang, yang namanya Umu di sini ada empat. Banyak amat, Bang. Umu apa Umu? Bapak kencang bener. Pak Umu, oh Pak Umu. Yang di sini namanya Umu ada empat. Sebutin. Yang lagi nyuci piring namanya Umu. Parah. Sebutin lagi. Yang lagi masak taruh di tayong Umu. Banyak amat. Siapa lagi? Sama anak juragan gua namanya Umu. Kagak salah, Bang, anak juragan abang. Gua kepengen tahu nama babanya. Nama babanya siapa ya? Dengar nggak lo? Bisa. Dengar nggak lo? Siapa sih? Suaranya orang di sono. Hah? Bapak Misa. Bapak bisa. Oh, jadi lantaran anak juragan gua lu datang kemari. Lah iya, Bang. Bang, kagak salah lu beli lemari, tapi saya rusak dan kuncinya. Maksudnya? Kagak salah lu datang kemari, tapi saya mau Umu dari yang punya. Bang, Pak Umu ada yang punya. Bagaimana? Jadiin, Bang. Jadi, Bang, kalau kata juragan ayah, Bang, burung saya itu burung cendrawasih kebo bule mandi di kebun. Maksud lu? Kalau Pak Umu udah ada di hati, Bang, ayah mati bukan jadi halangan. Waduh, bekeras gua. Lu jadi bekeras. Bekeras gua. Bang, kalau lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Maksudnya? Daripada niat lu kagak sampai. Mau kemana, Bu? Gua lupa pantun. Maju banget. Iya, gua udah nadang wae itu bisa dah. Bang, kalau lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Maksudnya? Daripada niat lu kagak sampai, lu pikir mati apa lu batalin? Waduh, main batal-batalin aja lu. Lah iya. Bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi jadi yang bubur. Lantas. Ibarat mati kepalang tanah setapak kaki pun kagak bakal mundur. Waduh, lu jadi bekeras. Lu bekeras. Lu kagak mau mundur. Gimana mau mundur lu? Banyak besan. Eh buset. Bang, ikan belut mati ditusuk daun wae kudu masaknya. Ini palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Oh, jadi kawin sama orang sini udah ada syaratnya. Ya ada, Bang, pelayan aja ada, apalagi perawan. Coba sebutin, Bang, syaratnya. Fotokopi KTP, Yes. fotokopi ijazah, Yes. fotokopi akte. Oh, itu mau ngelamar. Jadi berbuat masjid. Kompak. Dan muka aib apa? Aib di muka lu, Bang. Sebutin, Bang, yang benar. Jadi lu belum tahu syaratnya. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke TV mata jadi menantu. Kasihan kuping abang terang-terang. Nih ada penyuluh jaga satu persatu. Waduh. Lu kan ngumpet hebat, kan keluar. Nih, Jadi kawin sama orang sini kudu ada pulang gitu. Lah iya, kalau takut lu pulang. Jangan kepal pintu, Bang, gue injek jadi tahu. Bukan tahu lu, Bang. Bang, bintang soal awak awan abang itu yang belum satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal jadi sama satu. Waduh, Mana jago lo? Eh, eh, jangan lihat dari badan yang panas panasan, bukan bulanan. Oh, belajar ilmu. Cari beli. Eh bang, kancil bukan sembarang kancil. Ini kancil makannya pepaya. Maksudnya? Eh bang, gua kecil bukan sembarang kecil. Kecil-kecil begini matanya lu Maya. Eh, ini mah kecil bukan sembarang kecil. Buset. Lu mau ngapain? Gua berantem sama lu. Heh, coba gua dulu permainan lu. Bagus, Bang. Bukti. Ya. Jago. Eh, lihat nih, jago gua dari Cumai. Cina, Cina. Mana lamain juragan gua masuk? Gua Gua. Lu. Iya. Ini. Iya. Oh, jadi bukan ada buyung. TPC. Ada buyung. Iya. Lu yang kita masak. Masuk. Oh, masuk. Bang, besok kan masuk. Pegang mikro. Yuk. Emang cukup kamu di sini, anak apa ada di dalam gua? Emang aku nggak berani antara di sini ada calon mertua. Mana yang mertua gua ya? Ayo, oh, kayak mertua gua. Sekarang jangan banget sama gua. Pasti anjing-anjing lu. Anjing anjing. Kuda kuda. Empat. Empat anjing-anjing gua apa begini? Kata kuda kuda gua. Masa bukan dia anjing. Jahitan. Lawan. Musik, musik. Awas. Iya ini yang Lu ngapain banyak? Iya. Buka channel YouTube gua MTH Batasa jangan lupa subscribe. Promosi. Ayo dah. Kurang kedengaran coba pakai mic. Ya. Mas gua malu. Ayo. Ayo, ini. Nah ini kuda banyak Hasan. Jangan dong kumpulin. Yuk. Alhamdulillah wa syukurillah 10.000. Kalau emang ada tak baik lah. Yang udah berapa lu pada mengutin duit? Tenang, tenang. Juara dua belum menyediain. Wah, dikit lagi keluarin ini. Ngeluarin duit. BPA. Gua yang berantem yang mengutin duit. Itu berantem berantem aja duit lah. Bukan teh. Capek gua kalau yang nanggepin duit PA. Lu berantem duit. Pasang. Nah, udah mulai keluar, udah mulai duit. Gua kan lagi berantem. Lu berantem berantem aja lanjut. Udah, udah. Ini lagi. Juragan lu lagi ngerokok. Juragan gua lagi ngomongin. Kopi ah. Ya. Ayo. Oh. Terus. Ayo terus. Itu. Duit siapa yang kagak mau? Iya benar. Lagi dah. Eh bang, kalau gua kalah gua nyuci piring. Bang, bang, ngomong aja, bang. Pegang, bang. Kalau lu kalah lu nyuci piring. Kalau dia kalah, pulang. Pulang jangan masuk. Ayo. Bang, gua belain bang. Beresin lah. Bang kagak bakalan jadi nikah. Ayo udah pukul lu. Oh, wes, oh, masuk nih, wes, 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 wes. Masuk. Bang. Foto bang, foto bang. Foto, foto, foto. Ayo duit. Bagaimana bang? Kalau lu udah kalah gitu. Tenang, masih ada jago gua. Masih ada banyak amat. Lah, ayo. Lagi makan begitu. Udah pas-pasan begini. Oh. Oh, jadi gua turun juga nih. Lah, iya. Iya dong. Kalau orang tambahin lah. Ayo, berapa? Tahan dulu. Itu berapa? Gocap. Lu, oh, gimana sih lu? 200. Mana 200 sih? Ini berapa? 50. Ini 50. Ini berapa? 100. Ini berapa? 50. Ini 50. Ini berapa? 200. Ya udah. Apa? Bagi dua. Lu mau duit nggak? Lu mau? Nih gua punya tebak-tebakan. Apaan? Kalau gua bilang apa aja lu bilang kunyuk ya. Jadi, ayo. Bilangnya kunyuk ya. Iya. Tadi Ya. udah makan belum? Belum. Udah bilangnya. Oh, udah. Tadi udah makan belum? Udah. Makan sama apa? Kunyuk. Lagi bang. Lagi. Udah, yang bener. Lumayan bang. Tadi Iya. Punya bini nggak? Punya. Bininya cakep nggak? Cakep kayak apa? Oke. Yang penting duit. Eh, jangan disorot. Lah, duit Lagi. gua. Nih gua coba. Penting duit. Tadi Ya. Mau duit apa mau kunyuk? Ya udah duitnya. Udah berantem bang. Kalau begitu. Nah lu kan cuma kunyuk. Lah ini udah tipu. Ayo lah. Ayo lah. Jangan lama-lama udah panas banget. Ayo. Awas lah, hati-hati. Tenang ada. Kuat. Kuat. Dah, dah, dah. Awas loh. Ayo. Setan amat lu dari. Oh, belum. Lah, jangan sini. Hei. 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 Belum, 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 belum. Awas. Awas. Lah, ya, ya. Mati dah, ya. Nih. Dibuka dulu. Iya. Wah. Juragan gua nambahin mulu. Dari juragan gua biar dengar. Ayo. Alhamdulillah. Awas. Pas, pas, pecah. Pas. Ayo. Pas, pas. Oh. Abang mau masuk. Ampol, Bang. Ampol. Jangan. Oh. Pas, ah, pas. Habis dari enak, gitu. Ambil. Apa itu? Duit. Ya, ayo. Gimana, Bang? Rasa-rasanya jadi duitnya gratis semua, Bang. Apa juragan air udah boleh masuk, Bang? Cukup, Bang. Rasa-rasanya. Ayo. Kan dulu, Bang, kan lu tahu buah cerme jangan diasinin. Ya. Asal nasinya di kandang kuda. Maksudnya? Syarat pertama yang udah benar dan masalah syarat kedua. Oh, banyak banget syaratnya. Coba dulu, Bang. Bantu Bang Aksa datangnya malam jalan muda ke pasar Kerangi. Maksudnya? Gua minta lu jangan cuma bisa berantem, tapi kalau pengen lu bisa ngaji. Oh, dia pengen denger kita bisa ngaji. Bang, Bang jadi Males banget sih lu. Bang, ilmu ketan jadi nyobang. Kelompok ketan jadi ngauli, ulinya aja kudu dicapain. Ketahu-tahu nih juragan aja bisa ngaji. Aku sih kayak abang yang bakal di bawah. Oh, surat apaan? Al-Baqarah. Jangan lamaan. Apaan? Al-Fatihah aja dah. Nih, dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bagaimana, Bang? Apa saya sekiranya udah cukup? Waduh, rasa-rasanya kagak sia-sia. Soal silat abang jago, soal ngaji abang bisa. Terus? Ayo cuma mau pesen satu. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Maksudnya? Buahnya satu kalau petikin. Bang, ayo bangga bukan sembarang bangga. Menantu begini ayah arep-arepin. Oh, jadi boleh terima nih. Ahlan wa sahlan. Halo, saya punya pantun. Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran tapi menurut hati tampak kesadaran. Lantas. Salah menang bukan jadi soalan. Yang penting kita jangan tahu persaudaraan. Ahlan wa sahlan. Silakan.